Kolonga long bitung BJP Mondol Committee atum pentor program kapatodang. Volong komaja long ambulance amotor elto amotor aphan patong phit. Bokolegat PWD Road Division Akimi Executive Engineering upon Team Karbedele News Lapen KSA Chelangsi Karchodang Kardong Pinani Kang Sama Bertalong Peneli Thare Monosingti Non Bertang Ton Pen Arjoponik Tha West Karbeng Long Arlo Bitung Reng Thama Constituency ke Parlo Kolonga LP School Left Wing Polling Station along Bitung BJP Mondal Committee atum pen tor program padupon Labangso BJP tour program Nifai Trok Priachiklo West Karbeng Kolonga LP School Left Wing along Padopon Akai Arun Terang Pen Kachapan Pupon Amaya Long Tarjen Langkasa Alhisar Po Aman Pen Chetong Dun Alhi Aman Pen Kachetong Dun Sarsing Terang Secretary BJP West Karbeng District Committee Sarlongki Be VDC Chairman Ramsing Nongpi BJP District Committee Prodit Timung Ron Bhadur Chetri District BJP Members Lapen Pinang An BJP along Cepadok Bangpu Bangpiatun Chetong Dun Si Mayar Dipi Dun Labangso tor program tongsekot pen kepaman ponangkok alam theke non kebang ji emene kilega hod BJP koson se ongdung awat cepalong unjimate ongdung awat pen cepai untu jima po alam the hei hui pen se arsik jip pen cingmai pon CM sarlong durunang BJP sorkar long durunang an suse nang litun kolonga area da theglong lo kolonga kangda theglong rongker set pen chenglok Meeting set pen cenglok pirte ke ili tum CM sar ke japon sorkar long sidulo ili tum si pipo hemso ben cenglok moy mate kacing thuram moy ajakta sorkar mate ili tum CM sar la pendak local committee doan cingwai cingsai pen nasilong Lapen ilitum karbia khai koson se kacing honang jima ilitum karbia khai ke doan koson sik ining isibet ke do thek jima pu hei hui alam the chitame chitham chimum pon Lapen ilitum bitung reng thama constituency alokai kita Karbeng no autonomous council CEM ake hai tuliram ronghang radaphan nangkerap asan dopik lolasi CEM ronghang asang wakhan bitung reng thama aradatum kachoro pajir pon pensi ingsam jin pen mai pajut pon dongkamu kampen Karbedele News apherangke dikon pateran Volong Komaji 30 bedded civil hospital adung NH36 atowar along ambulance lapen elto kachetong Pinini phai trok ser ni priachiklo anikang sam porphai esi apol malom Volong Komaji ahiti adung kedo sekachelang ahemate bokala 30 bedded CH atheng no along NL07B 0372 ambulance pen AS01Y 7075 elto motor kachetong Beta kirib dunlongar tengke kopai kelang mepik ajoksi non amat motor katewar abang puatum lapen keso atum da thang thelang sita motor abang ke pinangan akahenu dolo lason si ambulance abang dimapur pen Guwahati an keso kacelang damji atum afan ke pon bong ahot keso abang ke tantik ajoksi ambulance abang pacat partik lo laso ahot si Volong Komaji along elto motor afan afia ahin pen patong dun berlo Puthot keso atum han bokla CH ambulance pen se Guwahati an ponthulo lapen kapatong fit ambulance abang Dimapur an cepon thulo posenili tuma pherangke Chandrohan se pen biltanang pale Pinini phai trok se Freya Chiklo anigang sam porphahini apor Team Karbedele News lapen KSA chelang se Bokla Ghat PWD Road Division akimi akhai Rajan Ingleng aphan karchodam Non-hep jong Boklaghat PWD Road Division along Akimi Engineer akhai Rajan Ingleng aphan Team Karbedele News lapen akhai Ojoy Rongchehon Assistant General Secretary KSA Central Committee atum chelang se pini anikang sam porphai hini apor chetong damsi manpeng kedo karbe pohopen archo damsi korwang tupajir dam lapen non Akimi Engineer Ingleng asang hositami an peniki ke kleng teram pon pamejia phan lamchak nang chepidun lapen Team Karbedele News lapen KSA atum phan korwang tu kapajir dam lapen kachoro dam apot puthot anikang sampen akiruk nang pajir dun thu Pini Karbedele News arnigang sama bertala pansegang ton ponik lo dome thakme korwang thu